Орто Халыма улууһугар сааскы халаан уутугар бэлэмнэнии тэтимнээхтик барар. Ол курдук даамбалары бөҕөргөтүү, уу ылар кутталлаах олорор дьиэлэри кэрийии, сэрэтии үлэтэ салҕанар. Орто Халыма оройуонугар ааспыт сылларга үрдүк таһымнаах уу саба халыйан улахан аймалҕаны, үгүс хоромньуну таһаарбыта. Ол курдук куорат иһигэр 104 олорор дьиэ, Анкудинка үрэҕи туоруур муоста, уҥуоргу куорат олоччу ууга былдьаммыта. 14 многоквартирнай дьиэни ремоннаппыппыт. Онтон чааһынай дьиэлэргэ бу Егор Афанасьевич Борисов президеммыт уонна правительство көмөтүнэн стройматериал аҕалан барыларыгар түҥэтэн дьиэлэрин ремоннаммыттара. Уопсайа 32 миллион 900 тыһыынча сууммалаах көмө ылан олороллор. Быйыл эмиэ улахан уу кэлэрэ сабаҕаланар. Подворовой обход туох баар хас биирдии квартираҕа дьиэҕэ бу түөрт группа сылдьан хас киһи олорорун, хас киһи пропискаламмытын, страховкаламмыттарын игин ол информацияны хомуйдубут. Быйыл дьыл икки нэдиэлэнэн эрдэлээн иһэр, онуоха халаан уутугар бэлэмнэнии оройуоҥҥа эмиэ тэтимнээхтик барар. Ол курдук бу күннэргэ даамбалары бөҕөргөтүүгэ толору гравийынан тиэммит улахан массыыналар киэһэ хойукка диэри утуу-субуу сүүрэллэр. Куорат улахан өттүгэр уу киирбэтин курдук даамбаларбытын үрдэтэ сылдьабыт. Сыл аайы бу даамбалар болотистай сир буолан постоянно просадка оҥоро турар. Ону сыл аайы бэлэмнэнээһин үлэлэрин ыытабыт. Даамбабытын көтөҕөбүт. Билигин ити үлэлэр саҕаланнылар. Куораппытыгар сэрэхтээх өттө набережная улица буолар. Ити Халыма биэрэгэ уонна биэрэккэ турар дьиэлэр Анкудинка диэн ити Халымаҕа киирэр үрэхпит таһынааҕы биэрэгэр турар дьиэлэр основном ууга бараллар. Ону эмиэ көмүскүөхтээхпит. Уу хайдах ханан анньара эмиэ арааһынайдаах сылтан сыл. Мууһа хайдах анньара ол иһин ити биэри көттүн эмиэ көмүскээһин үлэлэрэ ыытыллыахтара. Бу күннэргэ Дьокуускай куораттан 7000 куул кэллэ. Кууллар толору кумаҕынан, гравийынан туолан ууттан хаххалыахтара. Онтон таҥара сэрэҕи сөбүлүүр дииллэринии, эрдэттэн бэлэмнэннэххэ, сөпкө дьаһаннахха, барыта этэҥҥэ ааһыа, хоромньу да аҕыйах буолуо. Александра Хабычарова, Константин Третьяков, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.